Baba, Ha kızım, konuşmamız lazım. hayırdır? Ben bu adamı etrafımda istemiyorum, tamam mı? Git söyle, bir daha gelmesin geri. Ne oldu şimdi ya? Arkadaşlarla eğlenmeye gittik, sağ olsun olay çıkarttı. Ozan'ı dövdü. Hangi Ozan? Bizim Ozan. Yok artık. Allah Allah. Maraşlı. Hayırdır ya? Küçük bir hadisedir. Bayan büyütüyor. Küçük bir hadise mi? Senin için bu küçük bir hadise, öyle mi? Ayrıca bana bayan demeyi de kes artık. Herifin biri kendisine sarkıntılık etti. Ben de nazikçe uyardım. Sarkıntılık mı? Kim? Ozan işte. Sen de gittin ağzını burnunu kırdın, öyle mi yani? Yok, bu böyle olmayacak. Celal Bey, size her şey için çok teşekkür ederiz. Lütfen siz şimdi evinize gidin, bir daha da buraya geri gelmeyin. Aziz Bey, kızınızla bu iş yürümeyecek. Laf dinlemeyen biriyle zor. Ya dur şimdi hemen sen de dur. Ben konuşurum onunla. Dur. Ne olur kusura bakmayın Maraşlı Bey. Yeni nesil böyle maalesef. Hiç kadir kıymet bilmiyorlar. Ne demişler? Sarraf lazım cevherin değerini bilmeye. İyi geceler. İyi geceler. Ya baba, herkese rezil oldum diyorum, anlamıyor musun? Anlamıyorum hayatım. Rezil olman, ölü olmandan daha iyi benim için. Bu adam yanındayken de hiç kimse yaklaşamaz sana. Bitti. Baba, Ozan'ın burnunu kırdı, daha ne yapsın? Ozan bir terbiyesizlik mi yaptı sana? Ayrıca o mesele kapanmamış mıydı? Hayır canım, ne terbiyesizliği, bir şey yapmadı Ozan Yani bana. durup dururken mi saldırdı bu adam Ozan'a? Hayır, durup dururken saldırmadı tabii ama... Öyleyse 2 hafta dayanacaksın. Bitti. Babacığım bak, tamam. Hayatımı kurtardı, sağ olsun, teşekkür ederim ama bu adamla olmaz. Olur olur. Baba bak, tamam, illa biri olsun diyorsan oturmasını kalkmasını bilen biri olsun. Bu adamla olmaz. Olur. Ya babacığım, olmaz diyorum, olmaz, uzatma lütfen. Aziz Bey, çok şey olacaksa ben bir daha gelmem. Olmaz öyle şey. Zor durumda bırakma beni. Hırçındır ama iyi kızdır Mahur. Anlaşıldı, olmayacak bu iş. Ben yerime başkasını bulurum. Bu saatten sonra başkasına güvenemem Maraşlı. Bana sen lazımsın. Zorla güzellik olmaz Aziz Bey. Seni sevmedim değil, baba adamsın. Lakin kızın zor biri. Hadi eyvallah.